Hallelujah. Jutak jāān eo ami, in 39. Kōn naan in gospel. Hallelujah. Hallelujah. Koṃ ba koṃṃool, koṃ maroñ jijet. Koṃṃool Irooj. Ekwe. Kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein an reṃṃan. Ekwe, kōmro bar tag team. Āinwōt ad meḷeḷe ke ro eṃṃan jān juon. Kōmro bōk wōt im tōmak wōt men in. Kajoor wōt wōr. Kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour. Kaṃṃoolol e kōn karōk kein an. Kaṃṃoolol e kōn kūr kein an ñan kōmro. Bwe kōmro en maroñ pen wōt ilo jerbal in. Meñe elōñ men kōmro ej iioni, ak kōmro ej reiḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij. Eñin ej jerbal eo in. Ewi pen wōt im dāpdep wōt, kōn ñan rikaki in ej ba, buckle up. Im jaar lo juon jetōb eṃṃan ijin, iar pād ije im eñjake. Im iar lo ke kōjoojḷọk ippān doon im jar ippān brother in aō. Āinwōt juon eo men ear eñjake ilo e. Ṃool men in. Ekar jab baj dāpij wōt im likūti wōt ippān. Ekar kōrọọl e bwe en rōḷọk jān e. Āinwōt aō kar bar bōktok abṇōṇō eo ear bar pen ippa. Aō kar pād ilo wa in im lo ke ḷadik in nejū ejjab, nejiṃro ejjab eṃṃan an pād. Ej kab itōn kōṃṃan bwe kōmro en to jān wa in ak iar reiḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij im ejiṃwe im jejjet bwe jen itok ñan ijin āinwōt an tikōn in jema ej ba, bujen eo in. Aolep men ko otemjej jej bōktok ñan ijin im ilōñḷọk ñan Anij im kaṃṃoolol Anij. Eñin ej ijo in. Im kaṃṃoolol bwe kōmro brother in aō kōmro ar jen ippān doon im jar kaki im kaṃṃoolol. Eñin jejeḷā ke iien kein ke epaak. Āinwōt eitok limoon an pād ijeṇe enaṃ. Ej deḷọñ im bar diwōj kōnke ejjeḷọk an kajoor. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj lukkuun jab pay attention im leḷọk wūjlepḷọk eo ñan nōbar kein me reṃṃan, ekwe kwōnaaj ioon men kaṇe. Bwe ej kabōṇōṇō eok. Ak koṃṃool Irooj kōn karōk kein an ñan kōmro im kāālōt kein an. Koṃṃool rikaki kōn aṃ bar kile kōmro ilo wiik in āliktata. Āinwōt kōmro lukkuun ṃōṇōṇō bwe elōñ kuṇaamro bar. Kōmro maroñ bar bōk kuṇaamro ilo wiik in. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata im joḷọk an baaṃle in bōd. Eñin raar ṃōttok ejjab kōn jabdewōt ak bōlen elōñ un. Kōnke kōj wōj ar aolep poub. Ekar kōṇaan bwe kōj wōj en bōlen ippān doon im kobatok bwe jen roñjake naan eo. Ke koṃ ar, ijeḷā ke eñin tikōn in ej ba, ejeḷā ṃōṇōṇō ke eruṃwij. Ak eñin bōlen plan an Anij in. Ekar kōṇaan bwe naan eo en kōjeañ en roñjake aolep. Kōjeañ en jab eṃōj wūn eo in. Bajjek ña bwe meñe ear itōn kōṃṃan bwe kōṃro en, kwōjeḷā ñe jej ruṃwij im jej elōñ juon men ej waḷọk, elōñ akwāāl. Ak kōṃro ar jab akwāāl, kōṃro ar ṃōṇōṇō wōt im kaṃṃoolol Anij. Kōṃro ar ba, iar jeje tok an rikaki im ba emaroñ in letok bar 30 minit bwe kōṃro en jeḷā bōk tikōn ro, chairman adeañ, kōṃro en ruṃwij. Ak kaṃṃoolol Anij bwe eñin etōprak. Eñin naan eo in itōn waḷọk ilo jota in. Ejjeḷọk kar jikin ri kōjdat bwe en itōn kar kọkkure rainin amro. Ekwe kile wōt aolep im ṃanit eo, tikōn eo, koṃṃool ri kōjañjañ in kōn an bōk laḷtak ainikien kein. Kile aolep, kōj wōj aolep, brother rein im ajri rein nejid eḷaptata. Kwōn lo juon aō amro kile ñan kōj wōj aolep. Ekwe, ṃokta jān amro itok im tag team-i naan eo an Anij me ear letok ñan kōṃro, kōṃro en deliver e. Title in naan in amro ej ba, An Anij Kūr im Kāālōt Kōj. Eñin kāālōt an Anij ñan kōjeañ. Ej kūr kōjeañ bwe kōjeañ en jerbal im pād wōt im ettoto ippān. Kōnke kāālōt in ke ejjab an make, ejjab an rikaki in, ej an Anij. Im kōnke juon in wiik epād iṃaan, āinwōt kōjeañ ar jar aolepen wiik ko ṃaantak. Juon in adeañ kōttōpar kūr jān rikaki ḷap in jemed, kōj wōj en etal im kobaḷọk ippāer im roñjake naan kein an Anij jān kajjojo aolep rikaki. Kōjeañ en pād wōt im dāpdep im jab bōro jān wa in. Amen. En jab tūṃ. Eo title eo ṇe āinwōt aō ba, An Anij Kūr im Kāālōt Kōj Wōj Aolep. Kaṃṃoolol Irooj. Jenaaj leḷọk ñan Jenesis 12 im 1 im 7. Ña ij kūr rikaki in ṃokta bwe en itok im ajeḷọk kōṃro. Naan in ededeḷọk ak ajeḷọk kōṃro bwe kōṃro en peran im kajoor eḷaptata en letok mālōtlōt ñan kōṃro. Kōṃro en maroñ deliver e naan in an Anij ekwōjarjar. Ṃool rikaki. Jen bar jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij ilo am to bwe kōmin kōpeḷḷọk būruōm ñan naan in eo kwaar likūt ilo būruon karijerata. Ilo am itok kōmin lukkuun focus e kōm ilo am kōrreḷọk naan in eo me kwaar likūt im kōpooj ilo būruō kein būruōm. Kōṃṃan bwe ilo am itok kōmin jab itok ilo jeḷāḷọkjeṇ an bōtōktōk im kanniōk. Ak kōmin itok im lukkuun roñjake ilo juon an eo enaaj bōktok kōm ñan juon laḷ eo me Anij kōm ar jab pād ie. Āinwōt aolepen area kein ewōr kajjojo area ko Anij kwōpojak in letok ñan kōm. Juon iaan area kein kōmij ṃōṇōṇō bwe kōmin pojak in deḷọñ āinwōt naan in aṃ Irooj ilo jọteen in. Ekwe kōjeraaṃṃan tikōn rein ilo aer bōk kuṇaer. Kōṃṃan bwe ilo aerro kōnono ren jab kōnono ilo jeḷāḷọkjeṇ im bōtōktōk, an bōtōktōk im kanniōk. Ak en aṃ ilo men otemjej ilo aṃ welcome e tok Jetōb Kwōjarjar ilo an itok bwe en katakin kōm ilo jọteen in. Ekwe kōpeḷḷọk būruōm ñan Anij ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe naan in en mour ilo būruō kein būruōm. Ekwe ij jar āindein ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jen kabbokbok ñan Irooj ṃōk. Āinwōt ebuñḷọk bwe kōj wōj itōn mejki. Ewōr jet ej mejki? Amen. Ejiṃwe. Kaṃṃoolol Irooj. Elukkuun ḷoor laamwe. Elukkuun ḷoor. Ewōr jete wianjo. Amen. Ṃool men in ij kaṃool kōn an kijō Tikōn Joseph kab rikaki in kijō Terijin iṃaan im ba, ilo ami kwaḷọk ainikien im ba amen im hallelujah. Bōk kuṇaam, āinwōt koṃij kakajoor tok. Āinwōt iten kor. Kōn an ia bwe reitok wōt ak ejjeḷọk. Amen. Wow. Ejjeḷọk jikin, koṃṃool Irooj. Ekwe, title eo koṃ raar kōpooj tok ej ba, An Anij Kūr im Kāālōt Kōj. Ej itok jān Jenesis 12 im 1 im 7. Kōjeañ naaj riit ippān doon. En katok kajoor. Ḷaptata ro ejjeḷọk aer, 1 ñan 3, joḷọk bōd. Eo ejjeḷọk aer Baibōḷ ren roñjake. Kaṃṃoolol Irooj. Amen ke? Ñe jen riit kiiō. Irooj ear ba ñan Ebram, kwōn eṃṃakūt jān āne eo āneeṃ, im jān ippān ro nukuṃ, im jān lowaan ṃweo iṃōn jemaṃ, ilọk ñan juon āne ekwaḷọk ñan eok. Inaaj kwaḷọk ineeṃ im renaaj kōṃṃane juon laḷ ebuñbuñ. Inaaj kōjeraaṃṃan eok im kōṃṃan bwe etaṃ en buñbuñ, im kōn etaṃ jet renaaj jeraaṃṃan. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok, bōtaab inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Im kōn kwe inaaj kōjeraaṃṃan ri aelōñ otemjej. Amen. Amen. Nōbar etaṃ Jisōs. Ebram, Ebream. Kar āt eo jinoin Ebram. Rainin ej Ebream. Jemān elōñ laḷ. Jemān ri tōmak otemjej. Kōn an kar lukkuun tōmak Irooj im pokake kūr in an. Ilo an kar Irooj kūri bwe en eṃṃakūt jān jemān im wāto eo an, im nuun eo an, im men ko ṃweien. Im eṃṃakūt im kōṃṃane jerbal eo ear kūri im kāālōt e ñan e. Ekwe, ñe ej itok ñan kōj, Irooj ej kūr kōj kōn jerbal kein ad, jen lukkuun jerbal ilo ṃool. Jab jerbal tata. Bwe jen āinwōt Ebream. Ewōr jete ekōṇaan bwe en āinwōt Ebream? Amen. Ij kaṃṃoolol Irooj bwe meñe enaaj pok aō kōmeḷeḷeiki, ak ij kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj an letok juon jemān rikaki eo enaaj itok im kōmeḷeḷeikḷọk ilo kōj. Hallelujah, amen. Eḷap an wājepdik, eḷap an mālejin naan in. Im meñe epok aō kōmeḷeḷeiki, ak ijeḷā ijo kuṇaan Jetōb im ededeḷọk an kōmeḷeḷe ilo bōro kein kajjojo. Amen. Nōbar etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt. Ewōr ḷalem bok ṇe kōṃ raar bōktok. Eṃōj ad riiti bok nōṃba 1. Ak kiiō kōjeañ naaj riiti Exodus 3 jebta im 1 im 6. An Anij kūr Moses. Kōjeañ lale ta ṇe eoon ṇe ej ba. Jemaroñ bar riiti. Exodus 3 jebta, 1 im 6. Naan ṇe elōñ ilo eoon ṇe ej ba, an Anij kūr Moses. Amen ke? Amen. Jen riiti kiiō. Juon raan ke Moses ear lale jiip im koot ko an Jetro, ḷeo jemān lio pāleen, pris in Midian, ear āñin menninmour ko ilo āne jemān im ilọk ñan Sinaia, tok eo ekwōjarjar. Im kwaḷọk ñan e. Im Moses ear im ear ba ilo būruon, ta in enañin kabwilōñlōñ? Etke wōjke eo ejjab bwil? Ij jañin etal in lale. Ak ke Irooj ear lo bwe Moses ear raakḷọk, ear kūr ñan e jān ibwiljin wōjke eo im ba, Moses, Moses. Im ear uwaak im ba, Ña e. Kwōn utūk juuj kaṇe aṃ, kōnke ekwōjarjar ijeṇ eo kwōj jutak ie. Anij an ro jiṃṃaṃ, Anij an Ebream, im Aisak, im Jekob. Im Moses ear pinej mejān kōnke ear mijak in kalimjek Anij. Amen. Jemeḷeḷe kōn kūr in an Anij ñan Moses. Kōn an kar Anij lukkuun roñ an armej ro kūr im jipañ. Im ear wanlaḷtak im kōnono ñan Moses bwe en itōn kadiwōj er jān Ijipt. Amen. Im ke ear kōjekdọọn aolep jerbal ko an me ear lali men in mour kein me an ḷein jemān lio pāleen. Ekar juḷọk aolep men kein im roñjake kūr in an Anij bwe en itōn kōṃṃane jerbal eo an. Amen. Im ekar etal im kadiwōj armej ro Anij ear būroṃōj kake er. Im unin an kar Moses etal im juḷọk aolep jerbal ko reṃṃan ear loi, kōnke ej roñjake Anij. Im etal im kadiwōj armej ro jān Ijipt. Jenaaj wanlaḷ wōt ñan Jeremaia 1 jebta, 4 im 8.